Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho Feni Jo id habar ai Dusun do sodopon diti tadau ko-1, ko-16 tulan ko-6, 2025. Nasagaan dot Perintah Sabah ponuridangan dot Puruan Impohon Ekonomi Biru Sabah, MEBS, kiguno dilo'd montok manantu'd kaanjur koburonon sektor ekonomi biru miampai oulud, misompuru om kiwaya tosonong miongoi hontolon do Sabah Maju Jaya, SMJ. Mitingan koiso'd MEBS ri nikahanan di Bain Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor id Menara Kinabalu, soira'd nasagaan ilo ontok mitingan binorisan Menteri Sabah kohopod toun 2025. Nokointalang dau do MEBS kikootuson popiadang kooturan tagayo, manahak kasagaan kumaa'd ababayaan ngai'd kiwaya tagayo om mantamong koponjuran kooturan om strategi ekonomi biru. Kaampai no'd pogirot pihupan karaja id pialatan perintah, pomorunan, akademia om komuniti montok posili Sabah sabagi'd momuruan ekonomi biru id koiyonon Asia. I Bain Menteri pinopogirot do MEBS poburu'd inovasi om teknologi id sektor maritim, popoinggayo'd kopopuan om manantu'd koburonon rahat Sabah moi'd kapanahak kogunoon kumaa'd mogigion ngai. Id mitingan dilo soginumu'd 80 MEBS dit pinakaraja it mantad tulun momuruan ngai'd takaas, kaampai no pipiro menteri takaas om tupisar takaas ngai dot perintah. Turu ponorikohon puruan kuasa teknikal di nakaramit surat kapakarajaan montok momuruan do mogisusuai teknikal irad dot pomuralanan do marin, kotonodon rahat om ponguludan karaja'd bank. I Sekretariat Sabah Maju Jaya, SSMJ, sinili sabagi'd ponguludan karaja'd MEBS montok manantu'd kapanau osonong koponjuran dot kooturan ngai. Soginumu 3.5 riong tulun tutumombului dit porikoton toun baino Pamaramayan Tadau Etnik Sabah wokon Baabayan di tingkananon do sektor kotumbuluyan montok mamagampot dot ginumu dilo. I Bain Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor pinopointalang dot pamaramayan dilo okon ko popogirot nod kogompoton dot mogigion ngai nga kaanu'd popointutun tinungkusan koubasanan koiyonon kumaa'd bogian lobi'd akaas. Ilo nogi tanda'd piisaan do toinsanan hal om kogorison suduan songowian id tanga'd mogigion id pogun iti. Mantad ilo kootuson nopo susumukod ngai nga okon ko sabagi'd tumungkus no nga agayo guno'd kaampayan diolo manantu'd tohuri tadau'd opogun. Noputan dau dot agayo guno'd madtamong koubasanan montok mamajamin kotilombuson dot kointutunan, kagatangon om kaadaton do mogigion ngai'd mogisusuai tinaru suai ko pogirot pisompuruan om pisanangan dot mogigion ngai. Pason dau pinolombus dit kumoduo'd Bain Menteri Datuk Seri Panglima Doktor Joachim Gunsalam, midihon dot kinaantakan Tadau Etnik Sabah id longko'd Konvensyen Sompomogunan Sabah, SICC, id Kota Kinabalu. Kinaantakan dilo pinohimagon dit molohingon tagayo'd pogun Sabah Tun Musa Aman om rinikot nogi di sawo dau Toh Puan Farida Tusin. Soginumu'd 2,568 unit walai mesra mogigion, RMR, di tinuridong mantad toun 2005. Baabayan papanaho dot komponi kawalayan nokoiyonon Berhad, SPNB, pokito'd kosonongon sabagi'd iso mantad di ngisaman dot perintah'd monguhup dot mogigion ngai di tosiriba'd konunuan. Saya mengalu-alukan program ini kerana inilah cara kerajaan untuk memastikan setiap rakyat di negara kita ini ada rumah sendiri. Barangkali salah satu daripada punca kenapa ada keciciran dalam anak-anak kita dalam bidang pendidikan kerana rumah yang tidak kondusif kepada pembelajaran. Nuruban yau magaganud habar RTM soira nopongo pinopoimagon kinaantakan kinapataakan kunsi om kinapataakan surat kapataakan RMR id Ranau. Untuk Sabah sendiri, kita sudah menyiapkan sebanyak 2,568 unit seluruhnya sejak tahun 2005. Dan diteruskan atas amanat daripada kerajaan, program ini diteruskan untuk tahun ini. Dan kita juga mendoakan agar program ini diteruskan sehingga tahun-tahun yang akan datang. Rasa gembira lah, yang hari yang ditunggu-tunggu begitu. Teruskanlah ini program hampir setahun lah. Terima kasihlah kerana membantu lah. Saya amat bersyukur kerana sebenarnya bukan mudah untuk, apa, memohon ni program rumah RMR. untuk sekarang ini kan, struktur rumah ini dari segi dia punya apa, dia punya cara pembuatan semua, bagi saya sangat memuaskan lah. Keselesaan untuk orang yang duduk di rumah ini pun sangat selesa. I suai hal, agensi ngai'd porintah do pinokianu'd pogirot piupan karaja strategik miampai kotinanan Pagalasan Kousinan Sabah, SCC. Poingkaa dilo'd montok popoinggayo kogompoton surupu karaja kousinan suai ko'd monorisi'd koporikatan do surupu karaja. Kaanu nogi dilo'd monoridong ekonomi miampai lobi'd koburu montok mogigion ngai' Sabah. I Datuk Seri Panglima Masidi minoboros, kinogompoton tosonong do SCC id suang timpu 30 toun montok poburu'd komuniti labus kakadayan, sektor pomutanaman, kawalayan, utiliti om pongidopuan tokoro' apatut tonudon dot kotinanan ngai' suai. Nokoboros dau iti minihondot kinopoimaganan kinouliton toun ko-30 SCC nakaanjur id SICC id Kota Kinabalu. Id kinaantakan dilo, SCC pinapatahak pinambayaran dividen soginumu do 18 riung ringgit montok toun 2024 kinumaa'd porintah pogun Sabah. Damod dilo, SCC pinapatahak nogi pinonguupan do 243,800 ringgit kinumaa'd koisaan surupu karaja Ambulans Lion Kota Kinabalu montok pomili do ambulans. Pinapatahak nogi kawagu SCC surat kapanakan ponguupan pomili ambulans kinumaa'd puruan Saint John's Ambulance Malaysia soginumu do 235,012 ringgit 80 sen. Damod dilo, id koisaan lusou-lusou Sabah nakaramit do pinonguupan dot 50,000 ringgit montok pomili kakamot ngai' farmasi montok mesin hemodialisis. Nakaramit SMK Limbanak Penampang pinonguupan dot 399,000 ringgit montok kogunoon ponoridong do asrama desa. Gisom baino'd SCC pinapatahak lobi 30 riung ringgit montok lobi do 300 projek dit kapaampai ponoridangan asrama labus kakadayan, longko'd ponoriukan, ponguupan kumaa tina' osongulunan, OKU, kakamot ngai' pongubatan om id walai tanak notongkiadan molohing. Inggisaman kumaa'd kogunoon dot mogigion ngai' om koburonon sosioekonomi om sektor pelajaran id Beluran onuan dot kotoguangan. Wokon nopo nga'd kapanahakan waig om lotirik labus kakadayan om talun-alun. I Bongu Menteri Koburonon Labus Kakadayan Datuk Samad Jamri minoboros, otumbayaan porintah'd kaanu do poburu do pelan koburonon watas Beluran tumanud dit pinogirot. Melihat sendiri tentang bagaimana kerajaan negeri menyalurkan peruntukan kepada kita, dan kita lihat sendiri di kawasan DUN kita ini memang ada peruntukan, termasuklah bekalan elektrik luar bandar, pembaikan jalan yang usang ataupun naik taraf jalan daripada jalan tanah merah kepada jalan bertar. Demikian juga dengan bekalan air seperti loji-loji yang dinaik taraf pada ketika ini di kawasan Beluran. Nokoboros dau iti kinumaa'd gaganu do habar RTM ontok pinitimungan Gagasan Rakyat Sabah N49 Labuk Beluran. Lobi 1,000 tulun poobion minoobid longko'd watas mongundi koiyonon Gagasan Rakyat DUN Labuk dit nokorikot id pinitimungan dilo. Inggisaman monoridong dot ponguludan karaja tupis watas tokoro' Sukau sumuang no id fasa tagayo. Karaja'd kopiadangan pogiroton dot Kementerian Koburon Labus Kakadayan, KPLB Sabah, di kapaampai ponguupan karaja unit tulun momuruan kopuronon mogigion UPPM om puruan kuasa'd koburonon om kotingoligan kampung JKKK. Pihak kementerian dan juga kerajaan telah menyelesaikan tentang beberapa proses yang diperlukan agar pentadbiran di daerah kecil Sukau ini dapat berjalan dengan baik dan juga dapat melaksanakan pelbagai program khususnya yang akan disalurkan oleh kerajaan negeri untuk masyarakat di kawasan DUN Sukau. Tanah pun ada sudah, peruntukan pun ada sudah, dan kita adakan satu bangunan pejabat daerah kecil Sukau yang baru untuk rakyat Sukau. Pinitimungan tikid toun Gagasan Rakyat N59 Sukau pinopoimagon di Datu Samad Jamri id Dewan SJKC Chin Hua Sandakan. Pinitimungan dit pinotimung dot lobi 1,000 tulun pobion dilo nosiliu dimpohon pinopolombus aspirasi koburonon labus kakadayan. Osiliu tenom dot koiyonon koduo Babayan Jelajah i-Hijau 2025 susumuhut kinopongonjuran dilo id Kuala Penyu ontok tulan kolimo katatalib. Kaanu dilo do poburud pomurulanan lanskap dit kosudong id watas dilo. I Puru Parlimen Tenom Ridwan Rubin minoboros, babayaan uludon dot Kementerian Perintah Koiyonon om kawalayan KKTP dilo kapanahak kopotonudan kumaa'd bogian monguasa'd koiyonon papanau koburonon otomou om kosudong do koiyonon posorili. Program i-Hijau ini adalah amat penting, terutama sekali di penduduk di kawasan pedalaman, di mana kerajaan pada hari ini begitu menekankan untuk kita mengurangkan kebergantungan terhadap penggunaan seperti penggunaan plastik, bahan-bahan yang boleh mencemarkan alam sekitar. Norubaan yo media soira nopo nga pinopoimagon dot babayan dilo id Dewan Datuk Seri Panglima Antanom id Tenom. Babayan dilo posunid kopurimanan do mogigion kumaa'd kosimbanon kongoyodtan om tonggungan songowian id pialatan do perintah mogigion om sektor kompeni. Ingkaa no ot kabar ai Dusun do sosodopon diti. Pounsikou mantad doho Feni Jo. Malaysia Madani, rakyat disantuni. Upuso oku nunu nopo o toguang, oruol po toi ko au adang. Nung otopot, inupus nu.